õhinapõhine podcast. Let's go. Tere tulemast meie podcasti, oleme siis tulnud Tõka podcasti, täna on meil päev või hommik või õhtu ja tere armsad kuulajad ja siin me oleme ja kes veel ei tea, kes on esimest korda kuulamas, siis me oleme loodud selle jaoks, et pakkuda meelelahutust ja me oleme nagu eksperdid, aga lihtsalt nagu eksperte pole. Oli midagi sihukest. Miinuseksperdid oli midagi sellist ja. Väga hästi. Issand Reimol on nii palju energiat, et ta vist jagab seda meile. See on nii nagu tore. Aga... Reimo on tagasi. Reimo on tagasi! Ma just enne küsisin, kuidas läheb ja siis täna ütles, et me ei räägi midagi, me räägime alles podcastis. Nagu see oli literalli 20 sekundit tagasi istusime maha ja siis kohe pani tööle isegi. See on aus. Ma ei suutnud hingatagi. 10. osa kutid, 10. Jaa. Kuidas see võimalik on, et me nii kaugele oleme jõudnud? Sunniviisiliselt. Ma ei tea, kuidas ma teid välja kannatan siin. 10 aastat. Tundub küll nagu. See polnud naljakas. Mis asi täpsemalt? See, mis Tanel ütles. Ta ise naeris. See ei olegi naljakas, see on depressiivne. No, hakkab juba parem. Teeme ikka Eesti moodi podcasti. Aga jaa, Reimo on siis tagasi. Tere tulemast, ikka ei läinud. Rõõm on tagasi olla. Et see kõik, mis oli enne seal Instagramis ja mujal ja üle-eelmises osas, siis see oli kõiki joke, et kui ta aru ei saanud, et see oli ikkagi mitte tõsi. Väike nali. Jah. Aprilli nali. See oli päris naljakas küll, aga ma oli nii, et ma suuresti ei teanud, et see siuke nali liikvel on ja siis osad inimesed kooli peal olid üllatunud. Reimo, no ma nimesid ei maini, aga üks kutt tuli mu selja taga. Reimo, ootus pidid kadunud olema nagu tõesti mures häälega ja nagu tundus, et ta nagu leidis mu üles, et aitäh sulle. Armas. Ja neid oli veel, jah. Täiega armas. Instagrami ka kirjutati meile sinna message'idesse, et päriselt ka teda ei ole või siis me so sad ja siis pandi pisar selline. Ma mingi kuula järgmist osa. Ja. No Anniloga oli ka samamoodi. Minu käest küsitakse ikka veel, et miks Annilo on podcastis uus liige. Kus on Reimo? Ja, ikka küsitakse. No võt. Aga see on sellepärast, et inimesed ei kuula. Eelmist osa vaata ei kuulatud nii palju, vaata. Sa kuulad 5 minutit ära ja siis edasi kuula. No tegelikult me avaldasime küll. Oleksite kuulanud 10-12 minutit, siis ei oleks neid üllatusi tulnud. Aga okei. Mul arenes teooria just välja, et miks oli eelmisel osal vähe kuulajaid. Sest alguses Sind ei olnud Oh my god, Reimo on läinud, oh my god, Star on läinud, siis keegi ei kuula. It's true, but it's sad. Igatahes. Uutes ja järgmistes uudistes. Tegelikult ma ütleks selle ära, et õhinapõhine podcastiga tegelikult ongi nii, et tegelikult seda peaks kuulama nagu kronoloogiliselt. Ehk siis praegu, kui te keegi kuulajad kuulate, tegelikult kõige parem on see, kui te kuulaksite kõik eelnevad osad ära, siis te saate nagu aru. Muidu on raske aru saada. No mitte kõik eelnevad, ma ütleks eelmise 2 võib-olla, sest see oli see, kus oli. Et teisi osasid me oleme võtnud ikkagi nagu teema by teema, vaata. Issand, inglise keel, eesti keel segamini. Teema järelt või nagu mitte kronoloogiliselt. Kui te võite siukseid sõnu kasutada, ma võin ka makroskoopiliselt öelda teile, et ma võin Reimo sulle mikroskoopiliselt öelda. Sa just ei öelnud seda. See on üle piiri. Mikroskoopiliselt. Ma peaaegu tean, mida see tähendab. Oodake, ma tahan nüüd lõpuks küsida, keegi ikka ei ole vastanud. Ma olen juba kaua siin käinud, 5 minutit peaaegu on ja 5 minutit ma olen tahtnud teada, kuidas teil siis läheb. Keegi ei vasta mulle. Ikka ei vasta, vaadatakse mind lolli näoga. Kas see podcasti vastus või siis see, mis ma muidu ütleks? Üleüldse. Kõik, ma arvan, seostuvad sinu eluga ikka. Kumb, kas nagu see, mis ma podcasti väliselt ütleks või podcasti sees? Ei, podcasti väliselt ikka, siis see on kõige ausam vastus. Ja siis läheb halvasti ikka. No, siis palun räägi lähemalt. Spill the beans, brother. Ära nii excited ole. Inimene ütleb, et ta läheb halvasti. Reimo on mingi
räägi veel, aga okei, tegelikult räägi küll jah. Kui ei, mul on kurb seepärast, et mul on kool läbi. Okei, lähe. Nii, mis edasi? mis mõttes, mis ei ole, mis asja? Ei, mul on ainult praktikad ja lõputöö. Ja sellepärast on kurb või? Sa oled veider. Teistel peaks olema rõõmus. Sul on sellepärast, et see on podcasti pärast, et sa ei saa. Jaa, aga kas teil 12 klassi lõpus, või no Helena, sul siis kas polnud 12 klassi lõpus, kui päriselt saad aru, et kool hakkab läbi saama ja nende inimestega võib-olla väga palju enam kas sa ei muutunud nagu kurvaks või ei tekkinud siukest sügavat musta depressiooni su? Ei, tead miks või? Sellepärast, et ma ütlesin kõigile, et tüüd, me saame kokku, mida te ajate, mida te olete kurvad siin, see ei ole nagu koht, kus olla kurb, see on nüüd see, et me ei pea saama koolis kokku, me saame väljaspool kooli nüüd rohkem kokku. Liivakastis. Aga aitab plämast või siis lähme plämaga edasi, aga... ma ei kuulnud sinu vastust. Kuidas sul läheb? Hästi. Aga... Kes vastab niimoodi ühe sõnaga? Ei, ma ei tea, mulle teaga meeldib, nagu väga palju vaba aega pole ja siis hakkad hindama oma aega aina rohkem ja siis teed rohkem valikuid elus, et kuhu tahad aega panustada ja siis teedki rohkem asju neid, mis meeldib ja vägev. Aga võrreldes eelnevalt, et kuhu sa siis nüüd oma aega rohkem panustad ja mis sa ära kattisid nii-öelda? No, ma väga palju aega nüüd 50 meetrit siit ruumist seal roboti laboris ja me ehitame seal, remondime õigemini 3D printerit, see on nii lahe. 3 päeva plasmassi aure vist sisse nuusutanud ja nüüd mul on nohu ja... Seda on näha, sul aktiivsusest näha seda aurudes. See töötab. Aga mis sa siis ära nagu lõikasid? Mis seal nagu, sa ütlesid, et sa nüüd mõtled rohkem, kuhu oma aega panustada ja siis nagu, et midagi pidi ju nagu... Jaa. Ma ei istu nii palju YouTube'is, Facebookis nagu siuke nagu mida ma ise ei pea enda jaoks väga heaks ega tervislikuks, ongi siuke mingi lihtsalt mindlessly kuskil neti sügavustes ja mitte siukestes huvitavad. No jah, et on nagu hetkeliselt huvitavad, ongi ala mõttetud YouTube'i videosid. Neid ei vaata. Aga mitte pikas perspektiivis, on ju? Ei ole nagu. Okei, lahe. Niisiis, ma tahtsin küsida, et lähme selle plämaga edasi, et millest me täna räägime teistele ka, mis me plaanime rääkida ja siis räägime sellest, millest me plaanisime rääkida, et räägime plaanida rääkida. Okei, meil ei plaan siis ja meil see plaan õigus ja Tanel, mis see plaan siis? Meil on, aitäh küsimast. Kõik kuulajad, meil on teile väga huvitav programm välja mõeldud ja see programm on see selle nimi on lõbustage ennast ise. Ja see programm on selline, et me paneme umbes 10 minutit vaikust siia praegu ja siis iga kuulaja saab rääkida ise endast ja no see on 10 minutit ja see algab siis nüüd. Ei, see on hea, mis ta ütles, vaata. Jaa, ma nõustun. Täiega nõustun. Aga no ma saan sellest teises pooles ka aru, mis... Oot, ära sa ka vahele. See on päris hea mõte, jah. Aga tegelikult see mõte... võid rääkida lõpeta. Oota, aitab, pärast räägime. Okei, see mõte tegelikult, mis me tahtsime teha, on see, et me räägime sellest, et meie podcasti essentsist, see, kus me kõike seda ammutame. Essents? Jälle mingid sõnad. Ma ei tea, mees, ma ei tulnud sõnaraamatuga täna siia. See on nagu see oja, vaata. Ojast, otse ojast. Essents võrdub oja. Oja ma tean. See on nagu otse allikast, vaata. Jah, otse allikast. Mis see, jätka lausega, muidu ma olen meelest ära, mis tähendab. Et meie podcast põhimõtteliselt sõuab seal inspiratsiooni jõel ja siis asju, meil on vaja ammutada siis neid ideid siis sealt sellest mõtteallikast. Mees, kui sa jätkad seda, mida sa praegu teed, siis pakku, kes järgmises osas kadunud on. See ei ole mina. Mu aju jooksis täiesti kokku lihtsalt. Ma nagu üritasin teema on siis täna selline, et räägime sellest, et kuidas me üldse tuleme nende asjade peale, millest me räägime ja kuidas teha nullist mingit asja. Et täna ka meil podcastis tegelikult ei ole ju mingit mõtet või ideed, millest podcasti teha. Aga
Aga sellest me teemegi siis täna podcasti, et mida teha siis, kui ei ole mõtet? Ei, ma ei viitsi sellest rääkida. Räägime midagi isiklikumalt. Mul on üks huvitav mõte. Teeks nii, me hakkame rääkima, mida iganes me räägime, eks ole, mis tuleb. Ja siis me ei peagi neid teemasid sidusana hoidma. Suur sõna sidus. Kes nüüd on sõnaraamata? Igatahes. Ja siis räägime võib-olla keegi hakkab rääkima, et kuule, eile värvisin seda auto külje, seda koobast, et täiega roostes oli. Ja siis läheb edasi, kellelgi midagi muud, meil läheb sealt edasi, et me ei proovigi tulla tagasi põhiteema juurde, sest põhiteemat polegi. Jaa, see on see, nagu me tavaliselt teeme. Meil on tavaliselt mingi teema rohkem ikka, siis on nagu selline. Jaa. Aga jaa, võite täitsa isiklikuks minna ja tahate mu küsida. Mulle meeldib, sa tahad alati isiklikku. Ma tahaks täiega nagu. Küsi minu käest midagi isiklikku. Davai, ma lõikan selle pärast podcastist välja. Küsi nüüd. Küsi, aga ma lõikan 100% välja. Küsi nii, nagu ma lõikaks selle välja. No sa ütlesid, et ma küsisin su käest, kuidas läheb, Sa vastasid ainult nagu kooliga seoses. Nagu ma tean, et me oleme kooli podcast, bla, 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 aga ma usun, et sul on nagu muu elu ka peale kooli ja sa ainult läbi kooli nagu, ma leian, et sa ei saa defineerida, kuidas sul läheb. Tanelil, muu elu peale kooli. Okei, ma olen üks suur kõrv. Jaa, siis kui ma koolist koju lähen, siis ma lähen koju. Siis magan ja siis tulen tagasi kooli. Jaa, aga sa teed midagi muud ka ju, ei või? No turundusklubiga seoses teen näiteks asju. Okei, väljaspool kooli, boring. Ma ei jaksa nagu koolist rääkida, nagu me räägime iga episood koolist. I get it, me oleme kooli podcast, but still. Tööl käin. Nii, mis tööd sa teed? Ma teen laotööd, logistikat. Eks siis ikkagi oma erialast kõik sa tahad ikka sellest väljaspool ikka või? Ma ei tea, nagu see on kõik nii basic, vaata. Mida sa teed? Ma käin tööl koolis, mis tööd, mis õpid, vaata. Nagu need on kõik need pinnapealsed need, vaata, on ju. Mis on aru saada, tegelikult see kõik nagu, kuidas sa justkui ennast defineerid, on ju. Aga ma ise ka nagu, ma tahaks küsida midagi nagu sellist, aga nagu ma ei taha ka küsida mingit sellist sügavat, sest ma nagu, ma ei tea ka palju inimesed on valmis jagama. Küsi. Ei, mul ei tule kohe ka niimoodi ausalt öeldes. Ma lihtsalt tahaks midagi, mida ma ei tea, mida ma tahan siit podcastist, aga... Vahe küsimus ka, et Helena, sa ütlesid sõna defineerib. Kuidas see kirjutatakse? Ma lihtsalt sõbra jaoks küsin. D-E-F-I-N-E-R-I. Okei. Said kirja või? Reimo oma nuppude telefonid nii kiiresti. Ta on harjutanud. Aga tegelikult mul on sinu küsimusele vastus, et miks mul halvasti läheb. Tegelikult ma olen suht väsinud. Millest? Ma ei tea, mul on nagu mingi kevadväsimus või? Nüüd oli, see nädalavahetus olid hästi soojad päevad ka, see päike väsitas lõpuks ära nagu. Nii ammu ei ole päikest saanud ja siis nüüd siuke pahmakas. Tegelikult väsitas. Mul oli just vastupidi. No ma olin väljas, ma grillisin. Päike on siuke tepreka allikas ja päike on ja nagu võiks ära minna juba. Tahaks talve juba. Tõeline eestlane. Ei, see ongi siis, kui suvi on 30 kraadi veas, liiga palav, liiga palju päikest. Ja siis, kui talv on -20 on, siis on nii külm on, tahaks suve. Kunagi ei ole seda õiget, vaata. Jaa, ongi. Ma olen mõeld. Ja seal on veel minu arust see ka. On suvi, eks ole, inimesed ootavad talvel, ootavad suve. Suvi joob kätte, soe. Kõige parem mingi 30 kraadi, 25 kraadi, mis iganes, võib-olla veel rohkem. Ja siis me läheme randa ja siis päikest liiga palju, paned selle päiksevarju või mingid asjad lihtsalt, liiga palav, ma lähen vette, liiga külm. See on klassikaline inimene üldse, mitte ainult eestlane, kes leiab nagu vigu, mitte nagu ei hinda nagu seda, mis on ümber, vaata. See... No kuidas see hindamine käib? Kuidas sa hindad? Nagu lihtne öelda, kuidas sa teed seda? Kuidas sa päriselt hindad seda? Ei, üks igal inimesel peas kohe hakkab nagu mingi, päike liiga palav, nagu oh my god, ja siis sa nagu sa lähed selle emotsiooniga nagu väga kaasa, on ju. Nagu kõik me läheme, on ju. Aga tegelikult sa võtad hetke, okei,
ma mõtlesin seda, okei, ma tegin seda, aga siis on nagu, aga mis selles hea, no see on see kõik see tänulikkus ja see on ju nagu ikka need kõik coach'id ja kõik self-help-book'id räägivad, on ju. Aga see on jumala õige asi ja ma arvan, see on see, mida inimene peaks rakendama, kas nagu vaimselt nagu hakkab leidma. Kas vaimselt, hästi lihtne oli näiteks mul endal nagu, nüüd ma lähen ilmast muidugi küll kõrvale, aga näiteks iseendaga nagu enda juures midagi ei meeldi, vaata, on ju. Ma just rääkisin, mitte hiljuti, aga natuke aega tagasi rääkisin sõbrannale sama, sest tal oli natuke, tuli selline hetk, kus ta tundis ennast madalamalt, on ju. Nagu mina? Ütled, et ma olen liiga, ma ei tea, ma ei ole piisavalt, ma tunnen, et sai kellekilt korra korvi, on ju, tundis kohe, et ei ole piisavalt, vaata, on ju. Täiesti nagu, et ma ei ole nagu see, et mis mu välimusel viga on, vaata. Esimese asjani inimesed hakkavad kohe, on ju, välimuselt vaatama, on ju. Ma olen liiga, ma ei tea, tüse näiteks. Võtame selle, on ju. Siis ma olin tal nagu, okei, kuulasin ära ja siis ma nagu mingi, et okei, aga nagu räägi, et mis sus nagu head on, mis sulle enda juures meeldib. Esimese asja nagu, mitte midagi ei meeldi, kõik on kole, kõik on halb, ma olen nii loll, ma olen nii nõme, ma ei ole üldse kena, kõik teised on ümberringi palju paremad. Siis ma mingi, okei, ma ütlen sulle ise nagu 5 asja, mis mulle sinu juures nagu meeldib nagu välimuselt, mis mulle sinu juures meeldib sisemuselt, on ju. Ja siis hakkas tulema temal ka, ma ütlesin ära, oi, mulle meeldivad su silmad, mulle meeldib su nina, mulle meeldib su naeratus, mulle meeldib su juuksed, mulle meeldib su keha, mis iganes, on ju. Ütlesin nagu järjest mööda kõik, mis tuli, on ju. Siis ütlesin sisemuselt, ma ei hakka neid praegu ütlema, sest see on isiklikum, on ju, kellegi teisest niimoodi rääkida kohe. Aga ütlesin ka nagu 5 nagu sellist nagu tugevalt väärtust, mis mulle tema juures nagu meeldib ja miks me üldse oleme nagu nii heas suhtes nagu sõbrannadena, on ju. Ja siis pääsid. See, kui sa rääkisid naeratus ja ilus keha, ma mõtlesin, et okei, läheb kuumaks ära. Aga ongi. Ja siis ta hakkas, siis ma olin nagu, okei, välimuse juures on tegelikult lihtsam öelda. Sisemuses sul on raske enda juures algul leida asju, on ju. Siis ta, okei, no tegelikult mulle meeldivad ka nagu enda naeratus, vaata, on ju, mingi okei, mulle tegelikult meeldib oma nina ja mulle meeldivad huuled ja silmad ja juuk. No samamoodi, kordas põhimõtteliselt samu asju üle, aga nagu see mentaliteet või see väärtus kohe, ma ütlesin, okei, lähe koju, järgmine kord, kui sa ütled, ma olen liiga see või see, on ju, siis leia kohe endale nagu vähemalt 3 asja, mis ütlevad vastu. Mina läksin, mul oli hästi pikalt nagu Tiineka aeg, mul on nagu kole nina, on ju. Kõigil on kole nina, ausalt öeldes, olgem ausad, absoluutselt kõigil on midagi näiteks nii-öelda nina, on ju. Mitte kole nina otseselt, aga ükskõik. Selle peale ka Instagrami postusena. Helena kootib, kõigil on kole nina. Ei nagu, justkui nagu kõigil on kole ... on ju. Ja siis ma olin, okei, vaatasin ennast peeglis, okei, aga mul on ilusad silmad, mulle meeldib oma naeratus, okei, natuke paksem põsed, aga tegelikult teevad natuke teistmoodi, on ju. Et tegelikult ma olen täitsa nagu tore inimene ka, mulle meeldib nagu inimestega suhe. Hakkasin nagu niimoodi peale endale laduma ja siis see nina, see kaob ära, see kohe mul ununeb ära, aga tegelikult mis siis on, kui mul ei ole samasugune nagu teistel? Mu ema tuli minu juurde, oli nagu mingi, et Helena, et ma ütlesin talle seda, jah, ma olen ikka töötan nii koledad ninas või mis iganes, on ju. Siis ta oli nagu mingi, mis asja, Helena, mida sa ajad? Sul ei peagi olema mingi nöbi nina. Kõigil on see mingi, see ei ole üldse, mida sa ajad nagu? Sul on väga ilus. Mul on ka, vaata, on ju. Helena, kui sa peaksid, mina tunnen ka ennast selliselt, et ma ei ole piisav aga kui sa peaksid nüüd mulle sama tegema, nagu sa sõbrannale tegid, siis mis need 5 asja oleks, mis sa mulle ütleksid? Tahad, et... Jaa, ütle. Gold digger. Ütle, lao laiali. Mulle meeldib su huumor. Kui me lähme korra sisemusest, on ju. Mulle meeldib, kuidas sa naeratad. Sul on hästi selline, või naer üldse, sul on hästi selline nagu kõva ja nakkav naer, on ju. Juuksed. Ja kes Tanelit neid pole, siis tal on viimased 3 nädalat päris normsel aega. No homo. 3 asja, nii, 2 asja veel. Anna. Mulle meeldib
kuna meil Taneliga on meil vahepeal oleme sellised härjad, on ju üksteisega, siis mulle meeldib, kuidas sa oled valmis enda seina alla laskma ja nagu võtma vastu selle mõistmise üksteise vastu. Ja mulle meeldib it's hard. Ma tean, no ma ise tunnen samamoodi. Ei, see ei ole see. Mis ma veel ütlesin? Mida ma juba ära ütlesin? No see on raske sellepärast, et ma tunnen seda pressure'it, et aeg jookseb ja kõik muu vaata, on ju. Ja ma ei tea, mul on lihtsalt nagu, sa oled hea sõber ja ma tunnen, et sa oled olemas nagu. Kui vaja, saaksid olemas, on ju. Vot. Aga lähme teema muutusega nüüd. Oot. Kui sa noolisid Helenalt nüüd veel pane vastu ka siis. Pean vastu ütlema. Let's go! mulle meeldib nii, kuulake nüüd kõik. Mulle meeldib Helena... Punkt. Ei, tegelikult mulle meeldib Helena naeratus ka. Ja see, kuidas ta suudab boostida kõiki kohe niimoodi. Tuju, nii jah, kes on 2 on jah. Let's go! Siis mulle meeldib Helena selline, no tugev iseloom, et ta ei võta kellegilt mingit negatiivseid asju ja ta nagu on valmis vastu panema. Okay. Keegi paneb puid alla, siis ta paneb kohe vastu korralikult. Ma nii väga nagu seda ei tahaks nagu teha, aga ma saan aru, mis sa mõtled, aga nagu ma nii väga ei tahaks nagu vastu panna, justkui ma tahaks nagu mõlemapoolse nagu, ma ei tea, ma ei taha kunagi vastu panna, sest see vastu panemine on kuidagi nagu no, kuidas öelda, langeb kuidagi teise inimese tasemel. No saate aru, mis ma mõtlen. Ma tahaks pigem nagu lahendusi leida, kuidas igal inimesel ja kõigil oleks nagu tore ja hea olla. Aga ma saan aru, mis sa mõtled. Nii, mitmes oli? 2 veel või? Jah. Mulle meeldib pikkus. Sa oled päris pikk. Nice. Ja siis meeldib veel selline kuidas öelda, sa oskad huvitavalt nagu juttu rääkida ja mingeid neid nagu lugusid rääkida. Thank you. See oli nii armas. Räägime Reimas ka või? Ja nüüd me teeme Reimo. Lähme lihtsalt edasi. Reimo ei taha. Selle paagast ta peab 3 suunas kõik. Lähme lihtsalt edasi. Tegelikult jah, ma tahtsin... See oli lihtsalt sulle see, et maks selle eest. Me pärast ütleme Reimale ka. Pärast jah, kodudel. Aga ma tahtsin öelda, et tuleme teema juurde tagasi, et 10. osa, et tegelikult oleme suht kaugele jõudnud selle asjaga, et ma tahaks küsida nüüd teie käest ja siis enda käest, et mis te olete õppinud sellega, et podcasti tegemine 10. osa läheb hästi prestiižikas podcast, kõik teavad juba ja värki, et üle linna kuulsus ja tänava peal tehakse pilte juba ja et me tea, Reimo näiteks, mida sa oled õppinud? No, ma olen õppinud seda, et no alguses, kui me hakkasime tegema, siis ma nagu, ma ei tea, kas käisin peale, aga pigem nagu umbes tõin välja, et võiks nagu ette valmistada, et ala paneme suht punktil kirja, kuidas teemadega liigume värki. Te suht väga ei läinud selle kaasa ja siis ma ka väga nagu ütleme niimoodi, et ise ei viitsinud hakata kuidas ainuisikuliselt seda nagu niimoodi struktureerima siis. No, läheb kirja, oota, ma pärast otsin, mis see tähendab ka, et nagu okay. Ja aga siis ongi, et nagu et jah, nagu idee paika panna, millest räägime, see on hea, et see on mingi osa struktuurist juba, aga et jätta suht palju ikkagi niimoodi, et tuleb, mis tuleb ja läheb, kuidas läheb, et saab võib-olla huvitavamaid ja nagu sükse vahetuma podcasti või selle sisu, et hoopis autentsem jälle uus sõna. Helena? Ma jäin nii kuulama, et ma unustasin küsimuse ära. Mis ma olen õppinud või? Ja 10. osa. Ma olen õppinud rohkem nagu aru saama sellest, kui palju
palju meie kõik kolm nagu tahame rääkida ja siis me kogu aeg me oleme õppinud siin tõstma selle käe nagu vaata on ju, vaata, et nagu sa kohe näed, kes esimesena tõstab, siis sa tead, et tema saab kas järgmisena öelda või järgmisena rääkida või järgmisena küsida on ju. Eriti siis, kui külaline on, siis on alati nagu mingid või no, keegi tahab rääkida, et see on hästi nagu huvitav, kuidas algul me mõtlesime kindlasti, et ei tule nii palju küsimusi, ei tea on ju, et õnneks meid on 3, et kellelgi ikka tuleb on ju, aga tuleb välja, et me kõik tahame kogu aeg küsida ja see on selline huvitav pööre sellele, mis ma arvasin, et ei pruugi tulla, et kõik tahavad korraga, aga ja üleüldse jah, teid olen rohkem kadunud õppinud, of course. Sa ütled seda nii, nagu see oleks mingi viimane osa? Ei, see on lihtsalt nagu selline nagu fakt, mis on nagu loogiline. Eriti nagu, ei no olgem ausad, ma Reimot teadsin nagu varem ka natuke rohkem aega on ju, eriti siis Tanelit nagu, et Tanelit ma õppisingi tundma tegelikult läbi nende 10 osa on ju podcasti sees kui ka podcasti väliselt, võt. Nii emotsionaalne, mul tuleb ka pisar juba. Vaata, et see mikrofoni peale kukkunud katki. Ja. Need mikrofonid on veekindlad vist, tee proovi. Okay. Aga sul, Tanel, mis sa oled õppinud? Ma olen õppinud kõige rohkem, kuidas seda podcasti kokku lõigata ja monteerida. Igav on ju. Aga hästi huvitav, kuidas kõigil tulid nagu sellised Reimol justkui tuli nagu enne podcasti see vastus, mul tuli justkui podcasti ajane vastus ja sul tuli peale podcasti vastus. Ja, true. Aga tegelikult ma olen õppinud seda, et tähtis ei ole see lõpptulemus, vaid oluline on see nii-öelda need vaheetapid. Protsess. Ja protsess on oluline ja tõenäoliselt keegi praegu lõpuni ei kuule seda podcasti, ma näen seda statistikat, aga aitäh teile kuulajad, et te ka olemas olete meie protsessis. Oota, aga kuidas su vastust mõistes see protsess, et sa lõikaksid juppe välja ja et sa nagu tõstaksid kuskil heli, aga see, mis lõpuks kokku tuleb, et see on nagu, see oma üldse tähtsust? Ei, ma mõtlesin just see podcasti, see nii-öelda lindistamine ja tegemine ja kõik see, kogu see kõik kokku nagu protsess. Mitte see, et lõpus sa vaatad, seal on mingi, osades podcastis vaatad mingi 1000 osa, vaata. Sa ei vaata ju seda selle järgi, mis see viimane osa seal on, vaata. Vaid see ongi terve protsess, kõik osad on olulised, vaata. Ja kõik podcasti osalejad on olulised, kõik külalised on olulised ja nagu kõik see on nagu kokkuvõttes, vaata. Aga ma ütleks, et nagu seda suhtlemisoskust olen ka võib-olla õppinud rohkem. Et kuidas rääkida nii, et äkki keegi viitsiks kuulata ka. Ja ma olen ka õppinud seda sama, et kuidas jätta teistele mulje, et ma kuulen ja huvitun. Just. Ja podcastis alati, kui keegi räägib, vaata, siis sa samal ajal, vaata, sa ei kuulata, siis sa mõtled asja, vaata, mida küsida või mida järgmisena rääkida, vaata. No te ka praegu nagu kuulasite mind, aga tegelikult te mõtlete. Mul puhub tuul peas. Mul ausalt öeldes see sellega natuke vähem, sest ma just, kui ma kuulan inimest, siis ma nagu eks ikka vaata, kui me podcast teeme, mõnes mõttes sa üritad leida küsimust, aga ma pigem just üritan mitte nagu teda kuulates otsida seda küsimust, vaid nagu kui ma kuulan teda, on ju, siis see küsimus tuleb nagu niigi ja see tuleb just kõige nagu autentsem küsimus, vaata. Et seda ma arvan nagu võib-olla rohkem nagu aru saada ka, kui sa nagu mingi hetke ei kuulanud, vaid otsisid küsimust inimese kuulamisest. Igatahes, never mind. Ma saan aru, et mulle näidati juba siin aeg hakkab läbi saama. Okei. See on nagu hea seal, kui sul kõnekaart on, vaata, siis sa pead juurde laadima raha, vaata, hakkab piipitama. Või ma ei tea, kuidas see on, kellel on kõnekaart siin olnud kunagi? Ma ei mäleta juba seda. Kui sul vaata raha hakkab otsa saama kõnekaardi peal, vaata, aga sa räägid kellegagi. Lihtsalt lõpetab kõne ära või? Ei tea. Ei tea, kõik on nii noored, keegi ei ole nii vana. Aga jah, mis siin ikka 10. osa ja aitäh kõigile, kes meid kuulasid
ja kõik, et see viimane osa ja kõik. Ei nali. Te ei saa meist nii kergelt lahti. Ei vea teil. Aga okei, ja täiega tänks, kes lõpuni kuulas. Kes ei kuulanud, siis see on ka fine. Sa juba ei kuule seda, et ma ütlen. Oota, siia vahel mahub mingi tekst lõppu, oota. 3 sekundit. Mahub. Ma tahan kõik üles kutsuda, kõik armas koolirahvas. Ärge unustage. 4. mail kell 7 õhtul on midagi imelist saabumas. Vaadake oma tunniplaanidesse. Vaadake Facebooki, kutsuge sõbrad, tulge ise. Ja kus kohas? Nii intrigeeriv. See on me koolis. Kus kohas? B-korpuses, 3. korrusel. Okei. 4. mail kell 7 B-korpuses 3. Ja tunniplaanides on meil kõigil sul ei ole olemas. isegi vaja vaadata sinna tunniplaani, lihtsalt tule kohale ja sa näed, mis seal on. Ja see oli 4. mail kell 7 õhtul. Just nii. Ja koolis. Ja kui keegi veel aru saanud, siis 4. mail kell 7 õhtul. Nii et tulge ja kõik. Kindlasti tuleb mega fun õhtu ja meie ka kõik oleme seal ja aitäh kõigile kuulajatele. Tšauki, plau! Let's go!